Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa Pilipinas. Protektahan ng kalusugan. Mag-usap tayo sa Facebook ng MaxV. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pizza 22 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Ano ang mga balita ka mga isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Unahon tama yung balita nga ginahulat sang tanan na download na sa DSWD Region 6 ang second tranche sang Special Amelioration Program. Amo ini ang ginpalayag ni Congressman Greg Gasataya. Gintawgan na siya nga na daon nanaog na ang budget. Ba, dako-dako ang budget sa ikadwa nga tranche sang Special Amelioration Program. Isa sa pinakadibuinas nga lugar amo ang siyudad sang Bacolod. Nakaarangkada kita. Ikadua na nga pagpanagtag sining Special Amelioration Program. Pero dapat nga magtanda na kita. May leksyon na kita. Dapat wala na sang iskandalo, wala na sang tanay ang iyaniwan ihatag kaywan pagkatapos hindi kay palapit-lapit ang bilog nga pamilya ginauna, bilog nga panimalay among ginatagaan. May kadudaan na kita. Madamo na ang ginpasakaan sang kaso. Kag ang kaso subong pinding pananglitan mapamatud-an nga kamo nakahimo sala. Wala pa sang kasiguruhan ang pinalidad. Ang masakit sina base kon makakasan kamo trabaho. So, ikadua nga tranche, may leksyon na. Ang manami nga balita nga posible, igapanagtag na ini, buwas nga adlaw. O kung sa masunod nga inadlaw, importante nga na download na siya, matupa na sa mga benepisyaryo. So, halong kita, mga barangay opisyal, mga opisyal sang gobyerno, kag ang gintugyanan sini. Ang nagligad ti dihamak ang napasakaan kaso. Ginasigahom nga subong ang second tranche, sige-sige na. Wala na sang iskandalo, wala na sang matabo pa nga mga akusahay, tudloanay, reklamo, wala kagto. Kabay pa matupa gid sa natungdan ang para sa ila nga igapanagtag sang gobyerno.
Mayong balita, no? Makabato na kamo. Ikaduwa nga trans. Halong lang kag ginasulit naton likaw. Likaw gid sa silaw sang kwarta. Kay ang balos kag ang kabaylo sina imo obra. Ti kamusta na? Ang ginpasakaan kaso, ti sumongga katultang kugo nyo. Amo nang siling ko lang ang dapat nga ipanagdagid. Bao, basi bala kon magliwat naman ang iskandalo. Por Dios, por Santo, gali ang kwarta mainit, Mainit ang kwarta, halong-halong lang, kay basi malastra kita sa ikaduha nga kahigayunan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Kim. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high... Action Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Karon nga adlaw, sirhan temporaryo ang Bacolod Government Center. May patigayunon nga disinfeksyon naman. Rason, bangod, ang isa kagin igo naman sang kagaw. Nagakadto ko no dira sa may Bacolod Government Center ay ano ining nagakatabo. Empleyado ini siya sang General Services o kon GSO. Di ginapang disinfect na, Bicenter, kag iban pa. Amo ini ang nagakatabo, dapat halong kita. Di kahapon, siling ni GSO Officer Jerome Solinap, sadtong Hulyo 20 kuno nagpahibalo ang ining utility worker nga positibo sa kagaw. Taga-tangob ini siya. Di karon nga adlaw, posible, nagligad, ang mga tanan nga personnel sang GSO ipaidalom sa swab testing. Temporaryo man nga isira ang opisina sang GSO sa Bacolod, Old City Hall, para i-disinfect ini siya. Base naglaptang kagaw da. Ay, kabudlay ho. Amo nang siling ko bala, imbes tani nga maghagan-hagan na, modified kita, nga paabot kita new normal, ti mag-amo ni nga plastada nga padayo dagadamo ang biktima sang coronavirus, kabudlay nga magbalik sa new normal. Gasiling ang iba niya ti may tambal man, niya kung wala iya sang bulong nga nag-ayo. Perting nga tsuriya sa mga tao. Amo gani na gina-quarantina ina sila, 14 dias, kay kakapatay ang kagaw pagkatapos ang 14 dias. Kung makaluwas ka sa sulod sa 14 dias, di buinas ka. Amo nang iban, hindi kalambot da, 14 dias nagakapatay. Bangod, pigaw ang immune system mo. Ang iban may mga balatian nga daan, ang iban may mga edad na, senior citizen na, hindi na makabato, bala. Ang lawas siya sa kagaw, amo na ang gakapatay. Kung mabakod ang lawas mo, nasulod sa 14 dias, libre ka. Kay kakapatay mo lang kagaw na yan, pagkatapos ang
14 días. Pero kung kambal, baksin ang paghahambalan, wala pa kita sang na diskubrihan. May kuno-kuno nga dito sa China, kung may aragin man, unahon bulig ang pungsod Pilipinas. Inaya wala pa, galutaw pa na istugabang. Amo nang siling ko nga, hindi kita kabalik sa normal naton nga pagpangaboy, mintras naga-exister ang kagaw ining COVID-19. Tilang tawab la? Ang nagkatabo sa Bacolod, pinauntat naman ang biyahe. Bacolod, Iloilo, Iloilo, Bacolod. Subong wala na biyahe. Bangod ngayong kasugtana ni Mayor Bing Leonardia ka ni Mayor Trinya sa Iloilo nga i-close ang border anay. Kay daw gasaka ang balatian, gasaka ang kagaw, gapangarangka naman ang aton kontra nga hindi makita ang coronavirus. Kita mo na. Amo nang siling ko, halong kita, disiplinahon tang kaugalingon ta, kag hindi magtig-abagol ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Time, La City 1 na para sa kumpleto nga management sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2, maabot na di mga bangkayo sa aton mga kauturan, halin sa Saudi Arabia ni mga OFW naton. Ang report kahapon sa Department of Labor and Employment, nagpalayag nga mga 57 ka mga OFW nagkalamatay sa COVID-19, mag-abot sa Manila sa Hulyo 28. Ang kadamuon sa mga nagkalamatay didto sa Saudi, laban halin sa Jeddah 30, 20 sa Riyadh, 7 sa Al-Khobar. Suno kay Labor Secretary Silvestro Bilio III. Nagkalamatay nisla. Ang iban dito lang palubong. Mainingon dalon dire sa pungsod Pilipinas. Kay mati ang aton niya tradisyon, bisan patay na sa katapusan nga kahigayunan, makita naton. Galing ang iban nagsugot naman mo nga dito lang ilubong kay mabudlay na nga papaulion pa dire sa pungsod Pilipinas. Sakit no? Nagpabinturar ang aton pamilya sa iban nga pungsod, napatay dito, hindi pa naton makita ang bangkay kay dito na lang ilubong. Bisan paano kita ya nagapakitluoy gid, ibalik bisan bangkay basta makita lang namon sa katapusan nga kahigayunan. Tiyang gobyerno nagdala dire sang total nga mga 137 ka mga OFW sa mga 200 nga nagkalamatay didto sa Saudi. Ang iban nagmadinalagon sila pagpabinturar, ang iban inigo sang COVID-19, kag nagapasalamat kita nga may ara pa nga mga nagkalamatay nga papaulion o kon dalon pauli sa pungsod Pilipinas. Bisan paano lain sa mga Muslim nga pagkapatay 24 oras dapat ilubong mo dayon. Pero inibalang dalon dire nga mga bangkay suno sa report ini sila ti diritsugid sa krematorium, no? Ditsugid na sila, hindi dapat nga padugayon. Isulod na to sila pagkatapos di ang buwas na butang sa do kristal bla dalon mo puli. Pero bisan paano basta nga makita mo nga ang bangkay na imo aton pamilya. Action Radio Philippine Standard Time, La City 5. Mabalik kami pagkatapos ini. This portion is Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 11 na, Federlip Lending Corporation, kag Metropol Lending Corporation, nagapahibalo, gapanawagan, gabaton na sila. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 13 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,